Kawéntenan koperasi ring Kabupatén Gianyar sampun kantos panyiuan, nanging akéh sané kirang mabobot. Pembinaan sané kaicén taler kantun kirang, sangkaning kirangnyané anggaran pamréntah. Parindikan punika kabaosang Ketua Dekopinda Gianyar, Ketut Saban. Ketua Dewan Koperasi Indonesia Daerah Kabupaten Gianyar Ketut Saban maosang, koperasi ring Kabupaten Gianyar sampun kantos 180. Nanging bobotipun kantun kajantenang kirang. Kirangnyané bobot koperasi kadasarin antuk makudang wiwilan, sakadi kirangnyané tuntunan saking pamréntah. Parindikan punika sangkaning anggaranipun sané kirang. Tiosan punika, para pengurus taler nénten sumeken sajeroning nglaksanayang swadarmanipuné. Satunggil warsa, Pamréntah Kabupatén Gianyar nyediayang kuota 30 diri sajeroning ngamiletin uji kompetensi, nanging sané ngamiletin wantah akidik. Yéning SDM nénten kabecikang, inggihan ring karyawan, pengurus wiadin pengawas, koperasi jagi méweh ngarepin pesaing sané wénten. Ketut Saban ngaptiang mangda koperasi digelis maparidabdab. Napi malih, koperasi saking dura negara taler sampun ngranjing ring Indonesia, mawinan pesaing sané wénten sayan ageng. Kendalanya apa? Kendala yang terjadi, satu, dari ada eksternal dari itu, dari pemerintahan, ya. Jadinya dari segi pembinaan pemerintah, nah, maklum juga dari segi anggaran Dinas Koperasi kita sudah dikurangi juga anggaran untuk pembinaan. Koperasi taler sané mangkin durung nyihnayang panglimbak sané becik. Ketut Saban ngaptiang pamréntah prasida digelis ngamedalang kawijakan sané prasida nglimbakang kawéntenan koperasi ring Indonesia. Suparyana, Bali TV.